matur suksma antuk galah sané kapaicayang ring padéwékan titiang. Sadurung titiang nguningayang atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Angayu bagia pisan titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning asung kerta wara nugraha Ida, iraga prasida masadu ajeng ring galah sané becik puniki. Sané wangiang titiang, Bapak lan Ibu Déwan Juri, para uleman sané banget kusumayang titiang, taler para sisia sané ngwiletin pacentokan puniki, sané dahat tresna sihin titiang. Titiang mawasta Luh Esa Suwardani saking SMA Negeri 1 Singaraja. Rahinané mangkin, titiang pacang nagingin sembrama wecana sané mamurda Catut Guru. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ring agama Hindu, wénten peplajahan sané mawasta Catur Guru. Catur Guru inggih punika papat guru sané nguningayang iraga indik parindikan mlajah anggén kahuripan. Catur Guru kakepah dados papat, inggih punika Guru Swadhyaya, Guru Rupaka, Guru Wisésa, taler Guru Pangajian. Sampun sapatutnyané iraga masubakti tekéning Guru Swadhyaya, inggih punika Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tekéning Guru Rupaka, inggih punika aji sareng tiang. Tekéning Guru Wisésa, inggih punika pemerintah. Taler tekéning Guru Pangajian, inggih punika guru ring sekolah. Inggih, Ida Dané sareng sami, yéning iraga sampun masubakti tekéning Catur Guru, cihna iraga pacang nemu bagia. Wantah asapunika sané patut aturang titiang ring rahinané mangkin. Yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring pikayunan Ida, titiang nunas geng rena pangampura. Titiang sineb antuk paramasanti. Om Santi, Santi.